Noć je mirisala na dim ognjišta i sirovu zemlju. Plemena su živela razasuta po dolinama i brdima, svako sa svojim običajima i bogovima. Usred tih razbacanih svetova, mladi Višeslav gledao je ka zvezdama, osjećajući da u njemu gori poziv da ujedini narod pod jednom zastavom. Starešine su govorile da je zemlja slaba, da su osvajači sve bliži. Ako nas ne spoji mudrost, spojit će nas krv, šapnuo je Višeslav. Tišina noći ga je slušala, a vetar nosio njegovu zakletvu niz reke Raške. Bio je to početak veka u kome će se iz magle roditi ime i granica jednog naroda. Pod senkom visokih planina okupili su se kneževi plemena. Kamen kruga bio je hladan, a reči teške poput gvozdenih mačeva. Višeslav stoji uspravno, sa očima u kojima se ogleda i gnev i nada. Braćo, reče, možemo reći da smo slobodni, ali svaka dolina ima svog gospodara, a ni jedan narod ne opstaje kad svako ide svojim putem. Nastade muk, pa šum dogovora. Starci se prekrižiše, mladi izdadoše uzvike podrške. Tog dana na izvorima Ibra po prvi put se spomenu reči jedan narod, jedna zemlja, jedno ime, Srbi. Vest o pokretu Vizantinaca protutnjala planinama. Njihove horde, oklopljene i nemilosrdne, silazile su dolinama. Mir iz Raške pretuli se u nemir. Višeslav je gledao karte izrezbarene na drvetu, planirajući svaku zasedu. Raška mora da stoji, reče on svojim ljudima. Kovane kacige zasvetliše u jutarnjem svetlu, a orlovi nadleću tabore. Zvuk rogova razbio je tišinu, a planine Raške postadoše pozornica prvog velikog sukoba koje će istorija nazvati rađanjem kneževine. Bitka kod planinskog prolaza trajala je 3 dana i 3 noći. Zvuk sekirova i kopalja raznosio se poput groma. Višeslav je jahao među borcima, sa plamenom u očima. Za zemlju, za ime, vikao je. Kad se magla razišla, tlo je bilo crveno, ali Raška je stajala. Osvajači su prokleti vetrom povlačenja. Starci su plakali od radosti, a žene raspletle kose u slavlju. Višeslav je posmatrao horizont, znajući da pravi mir još nije rođen, ali da je seme državnosti već proklijalo u krvi naroda. U noći nakon pobede, pod svodom punog meseca, Višeslav klekne pred plamen. Oko njega su stajali starci, ratnici i žene koje su prinosile hleb i vino. Ognju našeg naroda, reče, zaklinjem se da će ova zemlja biti okupljena pod jednim imenom. Plamen se savio, kao da je čuo zakletvu. Ljudi su klečali, dok vetar nosi pepeo kao svedoka zaveta. Tog trenutka rođena je ideja o kneževini, ne samo kao zemlji, već kao zajednici duša, korena i nade u večnost. Na obali Ibra boče gradnja prve tvrđave. Ruke klesara, znoj ratnika i pesma žena spajali su se u ritam stvaranja. Pod ogromnim drvenim gredama dizala se buduća prestonica. Višeslav svakog jutra nadgledao radove, govoreći: kamen na kamenu, kao brat uz brata, tako se diže kneževina. Zidovi su rasli, a zajedno s njima i ponos naroda. Zvuk čekića na kamenu bio je poput pulsa nove države. Raška više nije bila skrovište, postajala je srce srpske zemlje. Da bi održao mir i vernost, Višeslav sazva narod iz svih plemena. Na poljani, obasjanoj suncem, digao je štit sa znakom vuka, simbolom snage i odanosti. Od danas smo jedno pleme, jedan narod, viknu on. Narod odjeknu istim uzvikom, a eho se razlio klisurama. Žene su bacale cvetove, borci podizali oružje ka nebu. Vuk, sveti čuvar, postade znak zajedništva i ponosa. Tog dana istorija je upisala prvo zakletvom ujedinjeno ime, kneževina Raška. U miru koji je sledio, Vizantija nije mirovala. Njeni poslanici stizali su sa darovima i lukavstvom.
Bolje da trgujemo nego da ratujemo, govorili su. Višeslav ih je primio u Novoj Tvrđavi. Dok su govorili o savezu, njegovi savjetnici su tiho piresili sumnje. No, knez je znao, ponekad je diplomacija jača od mača. Raška se prvi put pojavila na mapama carstva, ne kao podanica, već kao sila koja se mora poštovati. U tišini noći, Višeslav je znao da je put tek počeo. Kneževina je rasla, ali krv i zemlja su tražili žrtvu. Bolesti, oskudica i novi talasi neprijatelja iskušavali su narod. Višeslav je obilazio sela, dodirujući rame svakog borca, svakog gladnog deteta. Dok god dišemo, ovo je naša zemlja, govorio je. U očima ljudi video je ponos. Više nisu bili samo plemena, već narod sa korenom. Na poljima Raške proklijala je snaga koju neće ugasiti ni jedno carstvo. U posljednjim godinama svog kneževanja Višeslav se popeo na vis Stepču, gledajući dolinu koju je stvorio. Rečeni su mu da su deca počela učiti ime Raške kao svoje. Zemlja živi koliko traje sećanje, reče tiho. Vetar je nosio njegov glas kroz doline, dok su se ispod blistale reke i tvrđave. Tog dana viđen je orao kako se diže iznad vrhova, kao simbol večnosti jedne kneževine i naroda koji su od rasutog peska stvorili temelj nacije. 7. vek je postao vek rođenja srpske državnosti.